तपाईले नेपाली ट्रान्सलेसन मा हेल्प गर्न मिल्छ अहिले म त पकाउँदै छु नि मान्छे ओके ओके के हुन म एकछिन है अघि नै हरिनी आएको जस्तै कोही पनि हुनु भएन कि क्या कोही हुनु भएन है त हरिनी आयो म के भन्नु माले के हरिनी हुनुहुन्छ अनलाइनै हुनुहुन्छ त हो के हरिनी हुनुहुन्छ सके हरिनी मान्छे हुनुहुन्छ ने हरिनी तपाईले नेपाली ट्रान्सलेसनमा हेल्प गर्नुहुन्छ Yeah, I can do the Nepali translation. Okay, thank you. So I will add you now. Okay. Thank you, Ta. Okay, Gurudev. We are ready. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're continuing our narration on the pastimes of Lord Ramachandra, who appeared in the Treta Yuga. And so we concluded yesterday, we finished yesterday with after Hanuman had jumped across the ocean to Lanka, and he had found Sita and met with Sita, and then he came back and told Lord Rama where Mother Sita was, how she was in Lanka. So then Lord Rama had to decide how they are going to cross the ocean. So the Ramayana describes how the island of Lanka was 800 miles in the middle of the ocean, away from the coast at the southernmost point of India. So Lord Ramachandra, he sat in meditation at the ocean, at the side of the ocean, and he sat there for 3 days fasting, waiting for the ocean personified to come. So he became somewhat angry, thinking about how Mother Sita had been taken across the ocean to this island of Lanka. And due to his anger, all the ocean became very hot, and all the fish, all the creatures living in the sea became disturbed.
So it was at that time the ocean personified Samudra appeared before Lord Rama and offered prayers to Lord Ram, and then also begged Lord Ram that for your own glory it would be very good if you could construct a bridge across the ocean. แล้วก็บอกว่าสำหรับแล้วก็พระที่ดูแลของมหาสมุทรนะคะท่านก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าบอกพระรามอย่าโกรธขนาดนี้เลยเถอะไม่งั้นเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยตายกันไปหมดแล้วท่านอยากจะข้ามมาโซนแล้วเรามาหาวิธีกัน So it's also mentioned that at this time Lord Rama had done some worship of Lord Shiva. In some versions of Ramayana we read that Lord Rama worshipped Lord Shiva. So sometimes people ask if Lord Rama is the Supreme Lord, why is he worshipping Lord Shiva? แต่ในเหตุการณ์นี้นะคะก็มีในบางภาคของรามเกียรติ์เนี่ยที่ได้บรรยายไว้ว่าพระรามนะคะจะทำพิธีบูชาพระศิวะแล้วก็มีคนตั้งคำถามกันว่าแล้วถ้าเกิดว่าพระรามเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าจริงๆทำไมจะต้องทำพิธีบูชาพระศิวะด้วย So when Srila Prabhupada was asked this question, Srila Prabhupada replied, he said, that was Lord Rama telling Lord Shiva that I'm going to go there and kill your devotee. ศิลปะพังนะคะให้คำอธิบายตรงนี้ก็คือเป็นตอนที่พระรามนะคะกำลังจะบอกกับพระศิวะท่านเนี่ยทำพิธีบูชาเพื่อที่จะบอกพระศิวะว่าฉันเนี่ยกำลังจะข้ามมหาสมุทรไปเพื่อที่จะสังหารสาวกของเธอนะ So they began constructing the bridge, and all the different monkeys and bears and everyone, they were all helping. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากพิธีนั้นสิ้นสุดลงเนี่ยทุกคนทุกลิงทุกตัวนะคะวานอนทุกตัวก็มาแล้วก็ช่วยกันสร้างสะพาน They described that even there was a little spider helping, and Hanuman was telling the spider, don't get in the way, let us do it, we're big, we will do it. But the spider also wanted to bring some small amounts of earth, and Lord Rama told Hanuman, the spider is also my devotee, let the spider also do some service, Hanuman. แล้วก็บอกว่ามีครั้งหนึ่งนะคะก็ในขณะทุกคนเนี่ยช่วยกันเนี่ยก็มีเหมือนกับมีแมลงมุมตัวเล็กเนี่ยค่ะก็พยายามช่วยนะคะช่วยเหมือนกันแต่ทีนี้ตอนนั้นหนุมานเนี่ยก็บอกว่าเจ้าแมงมุมน้อยเจ้าหลบไปหน่อยสิเนี่ยข้ากำลังแบกหินก้อนใหญ่อยู่แต่ทีนี้พระรามจะมานะคะแล้วพระรามจะมาบอกว่าไม่เธออย่าพูดเช่นนั้นเลยเพราะว่าแมงมุมตัวเล็กเนี่ยเขาก็กำลังทำการรับใช้ฉันอยู่เหมือนกับที่เธอทำ So everyone does service according to their ability. Some people have big strong bodies, they can do a lot, and some people are not so strong, not so physical, according to their means. But Lord Rama was appreciating the service of everyone. ในการรับใช้พระเจ้านะคะทุกคนเนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะรับใช้เนี่ยแตกต่างกันออกไปแต่ว่าพระองค์นะคะทรงไม่ได้ดูผลลัพธ์ของมันแต่พระองค์เนี่ยดูถึงความสามารถของแต่ละคนว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน So they constructed, the first day they constructed 100 miles. The second day they constructed 150 miles. And it ended up within 5 days they completed the 800 miles. วันแรกนะคะทุกคนช่วยกันเนี่ยจนสร้างได้ประมาณ100ไมล์วันที่2ถัดมาเนี่ยได้ประมาณ150ไมล์นะคะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนประมาณ5วันนะคะเขาก็ทำได้สร้างสะพานเสร็จยาว800ไมล์ And it was arranged by the potency of Lord Rama, it was arranged that everything floated. All the different, even they threw bricks onto the ocean, they floated, they didn't sink. So it was a wonderful floating bridge. And by this bridge, 800 miles long, it was 80 miles wide. And all the bears and all the monkeys, they all came across the bridge to Lanka. แล้วในลักษณะนี้นะคะหลังจากสะพานได้สร้างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยสะพานยาว800ไมล์นะคะแล้วก็กว้าง80เมตรเนี่ยก็ทำให้สามารถทั้งลิงแล้วก็วานอนทุกอย่างเนี่ยก็สามารถเดินข้ามสะพานไปได้ So we described how Hanuman had come there alone. He'd gone to Lanka and he'd been captured. But then when he was captured, they set fire to his tail. So then Hanuman began burning Lanka. He got free and he burned half of Lanka and he did a lot of destruction in Lanka.
ในก่อนหน้าที่จะสร้างสะพานกันเนี่ยก็คือได้ส่งตัวหนุมานไปก่อนแล้วนะคะพอหนุมานไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ได้พบเจอกับพระนางสีตาแค่นั้นเนี่ยไม่พอหนุมานยังได้ใช้หางเนี่ยเผาเมืองลังกานะคะไปครึ่งเมือง So Ravan was having meetings with all of his people, all of his big leaders. They were discussing what happened. How was it this monkey, just a monkey, could come in and create so much damage to our kingdom of Lanka? แล้วก็บอกนะคะก็บอกถึงราวนะนะคะก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยทำไมลิงตัวเดียวเนี่ยสามารถทำลายเมืองเราได้เยอะแยะขนาดนี้เนี่ย So they understood this monkey was very powerful, and they thought if there are more monkeys like him, then we're in for a lot of trouble when the army of monkeys all come to attack us. และแสดงนี้พอเห็นพลังของลิงตัวเดียวนะคะก็รู้สึกอัศจรรย์ใจมากแล้วก็บอกว่าโอ้ลิงตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าลิงทั้งหมดมาแต่ละตัวมีพลังอำนาจมหาศาลแบบนี้เนี่ยเมืองเราต้องแย่แน่ And then these two sons, these two brothers from the kingdom of Ayodhya, the sons of Maharaj Dasarath, they're also very powerful because we heard when they were in the forest, they confronted Kar, who was one of the younger brothers of Ravan, and Kar had an army there of 14,000 Rakshasas, and Lord Rama, he killed all of them single-handedly. ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นน้องชายของราวนะนะคะชื่อมารว่าคาร์นะคะเขาเนี่ยมีที่จะมีกองทัพเนี่ยใหญ่มากนะคะประมาณ40,000แบบ14,000นะคะมีกองทัพมีทหารเยอะมากแต่สุดท้ายเนี่ยพระรามองค์เดียวนะคะสามารถสังหารได้หมดก็เลยเขาก็รู้ถึงความสามารถของพระรามอยู่นะคะ So they were thinking, this Ram, these two brothers, they're not ordinary men, they're in human form, but it seems like they're so powerful that one of them could destroy the whole army, 14,000, and also the leader, Kar, who was the brother of Ravan, who was so powerful. They were all killed by the one man. So they thought, what kind of man is this? He's not an ordinary man. แต่ทีนี้นะคะก็พอมานั่งดูเนี่ยปรากฏว่าเขาสองคนเนี่ยเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่เป็นมนุษย์ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าแค่พระรามคนเดียวนะคะเมื่อกี้แปลผิดก็คือมีกองทัพทหารเนี่ย140,000นะคะมี140,000คนเนี่ยพระรามคนเดียวเนี่ยสามารถปราบได้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็อึ้งกับความสามารถของทั้งคู่มากรู้ว่าสองคนนี้ต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ So Ravan had taken blessings from Brahma, that when he was doing his austerity, he took blessings from Brahma that he could not be defeated, he could not be harmed by any demigods or any demons. เพราะว่าตอนที่ทศกัณฐ์นะคะทำบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะขอพรเขาขอพรพิเศษว่าอย่าให้ไม่ว่าจะมีพวกมารขนาดใครที่มีพลังหน้าขนาดไหนก็แล้วแต่ทำอะไรเขาไม่ได้หรือว่าแม้แต่เหล่าเทวดาก็ทำอะไรเขาไม่ได้ But he was so proud, he thought humans and animals, they cannot give me any trouble. They're easy for me to defeat. I don't need any immunity from them. I can take care of any humans and animals without any blessing. แล้วเขาก็คิดว่าทศกัณฐ์ก็คิดว่าไม่น่าที่จะกังวลอะไรกับมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ปราบได้ง่ายมากแล้วก็สัตว์ก็ง่ายเป็นการเขาเนี่ยคงไม่ลำบากอะไรในการที่พวกนี้คงให้ความทุกข์อะไรกับเขาไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด So this is why the Lord Rama and Lakshman came in human form, because they knew as human beings they would be able to defeat Ravan. And it was also arranged that all the demigods, they would also come in the form of monkeys and bears. เป็นเพราะว่าพระรามนะคะทราบถึงเงื่อนไขอันนี้ของทศกัณฐ์ไว้อยู่นะคะท่านในการอวตารลงมาครับท่านก็เลยถือ
อวตารมาในร่างของมนุษย์นะคะแล้วก็เหล่าเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็มาในร่างของลิง So he's got Sita captured in captivity there in Lanka, and he's very eager that that she will become his lover, because Ravan is very, very lusty man, and previously he had raped one of the young women in the heavenly planets, and she was a married woman. แล้วก็ทศกัณฐ์นะคะก็ได้ลักพาตัวนางสีตามาแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันหนึ่งเนี่ยนางสีตาเนี่ยจะยอมที่จะเป็นคู่รักของตนนะคะในอดีตทศกัณฐ์เนี่ยเคยไปที่โลกสวรรค์แล้วก็ข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เข้าพิธีแต่งงานแล้วเรียบร้อยมีสามี So the young woman he raped, she was the wife of one of the sons of Kuvera, Nala Kuvera. And Nala Kuvera, he wasn't strong enough to fight Ravan to do any harm to him. But he put the curse that if he ever forces another woman to do sex without her wish, then he will die. แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนะคะก็คือเป็นภรรยาของนาราคูเวระคนนั่นเองนะคะแล้วหลังจากที่ทศกัณฐ์ได้กระทำผิดในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็โดนคำสาปนะคะสาปไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยฟื้นหรือว่าขัดขืนผู้หญิงคนไหนในการที่จะไปร่วมเพศผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาจะต้องตาย So Ravan knew about the curse and he was very afraid. He wanted to enjoy Mother Sita, but he could not force her. She had to agree to love him. แล้วทศกัณฐ์นะคะก็เนื่องจากรู้คำสาปนี้ของตนก็เลยไม่กล้าที่จะบังคับจิตใจของพระนางสีตาค่ะ So Ravan thought how to trick her to get her to love him. And he thought, I will tell her Rama's dead. And he had some magic done. And he had a magician make a fake head. And he came to Sita and he brought this head. He said, look, this is Ram. And she saw the face and she saw the head. It looked just like Ram. They'd made a head. And when she thought, oh, Ram is dead. They've killed Ram. แล้วก็ทศกัณฐ์นะคะก็พยายามใช้วิธีต่างๆนะคะเพื่อให้นางตาเนี่ยตายใจตัวอย่างเป็นสิ่งทำก็คือเขาเนี่ยทำเป็นรูปปั้นหัวของพระรามมานะคะแล้วมาโชว์ให้นางสีดาดูบอกว่าดูสิเนี่ยพระรามของเธอเนี่ยตายแล้วดูสิเนี่ยศีรษะเขาเนี่ยฉันเอามาให้เธอดูเขาตายแล้วสามีเธอ Ravan was thinking, if she thinks Ram is dead, then she will surrender to me and she will become one of my women. เพราะว่าทศกัณฐ์คิดว่าถ้าเกิดว่านางทราบว่าสามีรามของนางเนี่ยได้สิ้นชีพไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนางก็จะใจอ่อนยอมเป็นภรรยาของข้า But when she saw Ram's head, she thought, then I will give up my life. I will drink poison. I will enter into fire. I don't need to live anymore. แล้วนางก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพระรามเสียชีวิตไปแล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนางจะยอมกินยาพิษแล้วก็ตายตามไปด้วยหรือไม่เข้าไปในกองไฟ But there was another lady there, there was a pious lady there, who, although she was a Rakshasi, and she told Sita, she said, don't worry, it's just a trick. Ravan is very expert at doing these kind of tricks. He has all kinds of magic tricks. It's not real. I don't think he said, the battle hasn't even begun. They said, we can hear the bears and the monkeys are coming, and they're outside the city, they're waiting, the war is going to begin soon. I don't think he's killed your husband. Ravan was saying the battle's already finished. I've already killed Ram. But it was a trick. แล้วก็พอดีในขณะที่สีตากำลังคิดเช่นนั้นนะคะก็มีคนที่เฝ้านางสีตานะคะเป็นหนึ่งในมารนั้นเหมือนกันแต่เขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีนิดหนึ่งนะคะเขาเนี่ยก็ได้บอกกับนางสีตาว่าเธออย่าเชื่อไอ้กลของเจ้าทศกัณฐ์นะเนี่ยเขาทำมาหลอกเธอเฉยๆความสงครามเนี่ยยังไม่ได้เริ่มขึ้นเลยฉันน่ะได้ยินอยู่นะว่ามีพวกกองทัพลิงเนี่ยมาล้อมเมืองเวลาพร้อมที่จะทำสงครามยังไม่ได้เริ่มขึ้นเขายังไม่ได้สังหารอะไรพระรามแบบนี้เลยเธออย่าไปเชื่อเขา So shortly after that, they heard the battle begin. They were blowing conch shells and beating the war drums, and they could hear the cries of all the bears and the monkeys and the rakshasas. They came in their chariots, and there was a great battle taking place. หลังจากนั้นนะคะ
กันแล้วก็มีการเป่าสั่งทุกอย่างพร้อมในการที่จะเริ่ม So the monkeys, their weapon was to use trees and rocks and stones. But the Ravan's army, they had modern technology. They had all kinds of lances and tridents and different weapons and bows and swords. And some were flying, and some were on elephants, and some were on horses. แล้วก็ในสำหรับพวกที่เป็นลิงนะคะเขาเนี่ยไม่มีอาวุธอะไรมากมายมีแค่ก้อนหินแล้วก็มีแค่ไม้ในการที่จะทำสงครามอะไรอย่างนี้ซึ่งเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งผู้ต่อสู้เนี่ยคือมีทั้งอาวุธที่ทันสมัยมากอะไรอย่างนี้มีช้างเนี่ย So they were Ravan's army. They were very expert in magic, and they used their powers. And Ravana had one son, Indrajit. He was very expert. And one time he got Ram and Lakshman both tied up with the Pashu Naga, the snake rope. He had them tied up with the snake rope, and they were helpless. แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะราวันเนี่ยมีลูกชายด้วยคนหนึ่งนะคะแล้วลูกชายเนี่ยก็มีพลังพิเศษนะคะเขาเนี่ยใช้เชือกที่เป็นงูเนี่ยรัดตัว But Garuda came, and when Garuda came, then the snakes all became afraid because Garuda eats snakes. So the snakes which were binding up Ram and Lakshman, they all disappeared. They all just vanished because they know Garuda will take them and eat them. ลูกชายของทศกัณฐ์นะคะอินทรจิตเนี่ยใช้เชือกนี้นะคะมัดตัวพระรามกับพระลักษมณ์ไว้แต่พอกรุดามานะคะพอพวกงูเหล่านี้เนี่ยเห็นกรุดาเขากลัวว่าจะถูกกินหรือเปล่างูก็เลยรีบหายไป Another time, Ravana's son Indrajit used some special power, and he'd injured both Ram and Lakshman and many soldiers, many of the army, the bears and monkeys. They were all injured. And so they thought how to help them, how to save them. And then one of the bears, Jambavan, he said, we have to get the herbs. You have to go to the mountain up beside Kailash, and you have to go and bring the special herbs which can bring people back who have been dead. They will come back to life. And people who have been injured, their wounds will be healed. แล้วเสร็จนี้นะคะก็มีครั้งหนึ่งนะคะที่อินทรจิตเนี่ยจะยิงธนูไปอย่างแรงเนี่ยทำให้พระลักษมณ์เนี่ยจะหมดสติไปเลยนะคะแล้วเสร็จนี้นะไม่รู้จะทำให้พระลักษมณ์เนี่ยฟื้นขึ้นมายังไงนะคะจัมบวานเนี่ยเขาก็จะบอกให้ว่าจะต้องไปเอาสมุนไพรชิ้นหนึ่งมาซึ่งอยู่ที่ภูเขาไกลานะคะแล้วก็จะส่งให้หนุมานเนี่ยไปเอามาแล้วก็จะให้กับพระลักษมณ์กินหรือว่าลักษมณ์ So Hanuman, he had that power. He jumped across to Lanka. So he used his power. He flew all the way up to Kailash to find this mountain where these herbs were. He wanted this herb like Sanjiva Karini and Vishauya Karini, which can, bring people back to life and heal all the wounds. Very powerful. So Hanuman went there alone. But when he went there, the herbs, he could not recognize them. The herbs were not revealing themselves to him. So he thought, how to do it? What am I going to do? I can't find the herbs. So he took the whole top of the mountain. He picked up the whole top of the mountain and he flew back to Lanka with the mountain. แล้วเช่นนี้นะคะหนุมานเนี่ยก็เลยจะต้องเป็นตัวแทนที่จะไปเอาสมุนไพรนี้นะคะท่านก็ได้บินไปที่ภูเขาไกลานะคะแล้วเสร็จนี้สมุนไพรชนิดนี้เนี่ยชื่อว่าซันจีวาคารานีนะคะแล้วก็อีกอันสองชื่อนี้นะจะต้องเด็ดมานะสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยพิเศษมากคือสามารถให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพมาได้แสดงพอหนุมานไปถึงเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือต้นไหนหรือว่าดอกไหนหยิบไม่ถูกกลายเป็นว่าหนุมานก็ยกมาทั้งภูเขาเลย So when Hanuman came with the herbs, then one of the monkeys was expert physician, and he recognized all the herbs and he got them. And then they went to all the different monkeys and bears and Ram and Lakshman, and they put the herbs in front of them and brought them back to life, and they healed all their wounds and they recovered their health. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็
ก็มีลิงผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์นะคะก็ไปแล้วก็ไปหยิบมาแล้วก็มาทำพิธีแล้วก็ให้ทั้งผู้เนี่ยกินนะคะให้พระลักษมณกินอะไรอย่างนี้หลังจากนั้นก็สองคนก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม But the army of the Rakshasas, when they died, Ravan had them all thrown in the sea. So they didn't bring any of them back to life. They just left them dead, let them die. When they were killed in the battle, they'd thrown them into the sea because Ravan thought, don't let them see how many people they've killed. So if any of our men get killed, just throw them into the ocean. และสำหรับฝั่งของทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่โดนสังหารเนี่ยทิ้งพวกเขาลงในแม่น้ำไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่มีใครรู้ว่าตายไปกี่คนแล้วก็ฝั่งศัตรูจะได้ไม่รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยฆ่าไปกี่คนแล้ว And so Ram and Lakshman, they had practically no army at one point, but now with the herbs they were able to revive all the people who had been killed and who'd been wounded. They brought them all back to life, so they had a good strong army again and they could give a good battle. และส่วนฝั่งของพระรามนะคะเนื่องจากได้สมุนไพรสูตรพิเศษนี้มาทำให้ทุกคนนะคะลิงทุกตัวที่ได้รับความบาดเจ็บมาเนี่ยค่ะก็ให้กินยาตัวนี้ไปสุดท้ายทุกคนก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมทำให้กองทัพเนี่ยแข็งแรง And one by one they were able to kill all the different leading Rakshasas. And then they came with Ravan's brother, Kumbhakarna. Kumbhakarna was gigantic. He was so huge and strong. Everyone just saw him. They just ran. They were terrified. He was so big. Hare Krishna. Hare Krishna, Archana. Hare Krishna, Archana. Did you hear it? Did the voice break? Hare Krishna, Gurudev. Yeah. Something wrong with the connection, huh? You were talking about. I was talking about Kumbhakarna, Ravana's brother. และหลังจากนั้นนะคะกองทัพเนี่ยก็ได้ไปก็ให้น้องราวนะนะคะก็ให้น้องชายเนี่ยที่ชื่อว่ากุมารกันนะคะมาเป็นแม่ทัพในการต่อสู้ So he used to sleep for 6 months at a time. แล้วกุมารกันนะคะนอนนะคะเขาเนี่ยจะนอน6 เดือนต่อครั้งหนึ่ง And so he had woken up just 10 days ago. So Ravan wanted to wake him up again. He said he was awake 10 days ago. Just 10 days ago we had him awake. Now he's asleep. Usually he will sleep for 6 months. So he had to get thousands of Rakshasas to all come. And they all came, they made a lot of noise. Somehow they brought elephants to trample over him and everything. To somehow bring him back, to wake him up. แต่ทีนี้ปรากฏว่าคนนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยจะต้องนอน6 เดือนใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยเพิ่งจะเข้านอนเมื่อ10 วันที่แล้วแล้วเสร็จนี้ก็เลยจะต้องไปปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาในการปลุกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องไปให้ช้างมาเขย่าแล้วก็ต้องมีพิธีการปลุกแบบยิ่งใหญ่มากเพราะเขาเป็นม้าที่มีตัวใหญ่ So after they woke him up, then he went into battle, but he was killed. He was defeated. Ram was able to cut off his head with his weapons. แล้วหลังจากนั้นนะคะพอเขาตื่นมาเนี่ยเขาก็เป็นแม่ทัพในการไปต่อสู้นะคะพอไปต่อสู้เนี่ยปรากฏว่าสุดท้ายพระรามก็สังหารเขาไปนะคะเขาก็ตาย So then Ravan's son Indrajit, he was killed by Lakshman. They had a great fight which went on. They fought for 3 days and finally Lakshman defeated him. แล้วก็ลูกของทศกัณฐ์นะคะอินทรจิตเนี่ยก็ต่อสู้เป็นเวลา3 วันกับลักษมณนะคะแล้วในหลังจาก3 วันเนี่ยท่านลักษมณเนี่ยก็ได้สังหาร Like this Indrajit also tried to do some more trickery. He brought a fake Sita
he had a dummy Sita made, and he had this Sita with him in the chariot. He said, look, I'm going to kill this Sita. And he cut her in half. He said, now she's dead. You see, you're fighting. He said, you're fighting to get this woman back. She's already dead. I've killed her. So after he killed Sita like this, the Maya Sita, then Ram and Lakshman and all the bears and monkeys, they all thought, oh no, he's killed Sita. And they all stopped fighting. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะทศกัณฐ์เนี่ยก็พยายามที่จะทำทริคอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยการที่เอาสีตาตัวปลอมมานะคะแล้วก็มาสังหารให้กับกองทัพของพระรามเห็นนะคะบอกว่าดูสิเนี่ยสีตาของเธอเนี่ยโดนสังหารแล้วก็ตัดสีตาเป็นชิ้นๆนะคะโอ้พอทุกคนเห็นเช่นนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ไม่มีแรงที่จะต่อสู้ต่อก็ทุกคนก็หยุดการต่อสู้ But there was one brother of Ravan, his name was Vibhishan. And Vibhishan, he'd always told Ravan that this is very wrong what you're doing. You shouldn't have taken Sita. She's a married woman. She's the wife of another man. You cannot take her away like this. This is a very irreligious thing. You should give her back. And so eventually Vibhishan, he left the army of Ravan and he went to the side of Lord Ramachandra. So he told Lakshman, he said, this is a trick. This is not the real Sita. Don't believe him. แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นน้องชายของทศกัณฐ์นะคะแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของทศกัณฐ์เลยทำให้เขาเนี่ยมาอยู่ฝั่งของพระรามนะคะเขาชื่อว่าบิบิชันนั่นเองค่ะพอบิบิชันเห็นเช่นนี้เนี่ยบิบิชันก็บอกกับพระรามกับพระลักษณ์ว่าเธออย่าเชื่อนะอันนี้เนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่นางสีตาตัวจริงมันเป็นทริคของทศกัณฐ์ต่างหากเชื่อไม่ได้ Actually, Indrajit wanted to do a special Kali Puja, and he was doing this Kali Puja, and if he had completed the Kali Puja, if he was able to complete the Kali Puja, then nobody could destroy him, nobody could defeat him in battle. Vishnu Pandey ความจริงนะคะอินทรจิตเนี่ยกำลังทำพิธีบูชาของกาลีปูจาอยู่นะคะซึ่งความจริงถ้าเกิดพิธีนั้นเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าเขาสำเร็จกับพิธีนั้นเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นอมตะไม่มีใครเนี่ยจะสามารถเอาชนะเขาได้ So this is why he had the Maya Sita made, just so that he could distract everyone, to give him time to complete the Kali Puja. But they realized what was happening, and Lakshman came there and he stopped him from doing the yagya. He wasn't able to complete it. แล้วก็พอความจริงเนี่ยที่พวกเขาพยายามที่จะสีตาตัวปลอมมาแล้วก็ทำให้พวกนี้เนี่ยหยุดการต่อสู้ไปเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับทวงเวลานะให้มันนานขึ้นเพื่อที่จะให้อินเดจินัสมีการทำพิธีบูชาฝั่งนู้นได้นะคะก็มันเป็นทริคของเขา So Lakshman was able to fight with Indrajit and eventually kill him. And then when Ravan heard that Indrajit had been killed and Kumbhakarna had been killed and all his generals had been killed, then Ravan said, okay, then I'm going out to fight now. I will go out there and I will fight. หลังจากที่ทศกัณฐ์นะคะได้ยินข่าวว่าลูกชายอินทรจิตเนี่ยก็โดนฆ่าแล้วน้องเนี่ยที่กุมภกันเนี่ยก็โดนฆ่าแล้วก็อย่างอื่นแม่ทัพเก่งๆที่เขาส่งไปทั้งหมดเนี่ยโดนสังหารหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะไปเอง But he said, before I go out and fight, though, I'm going to kill that Sita, because she's brought all these people here, and this is why all this fighting is going on, because of her. So I'm going to go there and I'm going to kill her. But when he got there, then some of his ministers, they came and they told Ravan, they said, no, this is not good. You can't kill a woman. She's just an innocent woman. You can't kill her. แล้วก็ตอนนั้นทศกัณฐ์ก็ตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวก่อนที่ข้าจะออกไปต่อสู้เนี่ยข้าจะต้องสังหารสีตานี้ซะก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุที่ทำให้ข้าเนี่ยต้องที่ทำให้เกิดการตายเยอะขนาดนี้ทำให้ข้าต้องสูญเสียทุกคนไปเดี๋ยวข้าต้องไปสังหารจัดการสีตาก่อนในขณะที่ทศกัณฐ์กำลังจะไปนะคะเขาก็มีพวกรัฐมนตรีของเขานะคะคอยช่วยเขาห้ามเขาไว้ว่าเอ้ยเธออย่าทำเช่นนี้นะมันบาปมันผิดมากเลยมันสีตาเนี่ยเขาเป็นคนไร้เดียงสาเขาไม่รู้เรื่องด้วยอะไรเธอทำอย่างนี้ฆ่าผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้มันผิด So Ravan was persuaded not to kill Sita, and he came to fight in the battle, and he faced Lord Ram, and he had a great battle, wonderful battle. Ravan was a great fighter, knew many weapons,
and he fought wonderfully with Ram, but finally Lord Ramachandra killed him. แล้วก็เกิดสงครามนะสุดท้ายพอทศกัณฐ์ยอมออกไปเนี่ยก็ต่อสู้กันกับพระรามค่ะต่อสู้กันไปทศกัณฐ์ก็รู้อาวุธเยอะมากนะเขาก็ออกมาแต่สุดท้ายเนี่ยพระรามก็สังหารเขาได้อย่างสำเร็จ In order to help him to kill Ravan, he got help. He got the chariot from Indra, and he got different weapons from great sages, and in this way he was able to defeat Ravan. And when Ravan was killed, then all his wives, especially his main wife Manodari, they all came there and they all lamented and they cried for Ravan. แล้วก็ในการที่พระรามสามารถสังหารได้นะเพราะว่าท่านเนี่ยก็มีราชรถที่ได้มาจากพระอินทร์นะแล้วก็มีอาวุธต่างๆนานาที่พวกฤาษีได้ประทานให้อะไรนี้ทั้งหมดนะสุดท้ายท่านก็ได้นำอาวุธเหล่านั้นมาใช้จริงจนสามารถทำภารกิจสังหารทศกัณฐ์ได้สำเร็จนะคะหลังจากทศกัณฐ์เสียชีวิตเนี่ยภรรยาของทศกัณฐ์นะคะมันโดรีแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็มาแล้วก็แสดงความโศกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ So then Lord Ramachandra arranged with the death of Ravan. He said we have to do the funeral for him. We should burn his body, do the cremation. And he asked the brother Vibhishan. He said you should do it. You should perform the last rites for your brother. But Vibhishan said, no, I don't want to do it for him. He's a very sinful man. I don't want to do anything for him. แต่เสด็จนี้นะพอทศกัณฐ์ตายเนี่ยก็ต้องมีคนเนี่ยทำพิธีงานศพให้ใช่ไหมคะในการจัดพิธีงานศพเนี่ยก็เขาก็บอกกันว่าโอเคดิฉันเธอทำให้เลยเพราะเธอเนี่ยถือว่าเป็นน้องชายแล้วก็เขาเนี่ยก็ได้ตายแล้วอะไรอย่างนี้เสด็จดิฉันบอกว่าฉันไม่อยากทำให้เพราะเขาเนี่ยเป็นคนบาปมากเกินไป But Lord Rama told Vibhishan, he said, no, that's not right. He said his body is ignorant, his body is sinful, but that body is dead now. The soul is pure. The soul is a part of the Supreme Lord, and you should do the last rites for the benefit of the soul. แต่พระรามก็จะบอกว่าเธอไม่ควรที่จะคิดอย่างนี้หรือว่าพูดแบบนี้นะบิบิชันเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันอวิชชาแล้วก็สิ่งที่เขาทำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นจากร่างกายนี้ของเขาแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยดวงวิญญาณของเขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพิธีงานศพสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อดวงวิญญาณเพราะฉะนั้นแล้วเธอควรที่จะทำให้ Lord Rama said he fought very bravely on the battlefield. And he said that because he's killed by me, so he's freed of all of his sins. So he will get a good birth in his next life. แล้วก็พระรามก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญมากในสนามรบกับฉันและเขาเนี่ยก็โดนฉันเนี่ยสังหารเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นอิสระจากผลบาปทั้งปวงที่เขาเคยได้กระทำมาแล้วในชาติหน้าเขาก็จะได้รับร่างที่ดีกว่าอย่างแน่นอน So then Lord Rama said, after we do the funeral, he said, then you will be coronated. We will make you the king of Lanka. You become the new ruler of Lanka. And you should always worship Lord Vishnu in the form of Lord Jagannath. แล้วก็ได้ให้คำสั่งกับบิบิชันต่อไปว่าหลังจากที่เธอทำพิธีงานศพของทศกัณฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเธอจะขึ้นครองราชย์ที่เมืองลังกานี้ต่อไปแล้วก็บูชาพระวิษณุหรือบูชาองค์จักรนาถ So sometimes Vibhishan is seen there going to Jagannath Puri to have darshan of Lord Jagannath. เราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยบิบิชันเนี่ยท่านจะเดินทางไปที่จักรนาถปุรีนะคะเพื่อไปทอดพระเนตรเพื่อไปพบเจอพระองค์เจ้าจักรนาถ And then next thing was Lord Rama said, now go and get Mother Sita and bring Mother Sita to me. I want to be reunited with Mother Sita, my wife. สิ่งที่สองนะท่านก็จะว่าโอเคไปพาสีตามาสิฉันอยากจะเจอสีตาแล้ว So when they brought Sita to Lord Rama, then Lord Rama said to her, he said, you know, we've been separated for 1 year. So I don't think you can have kept your chastity because you were taken by another man and he picked you up and he held you in his arms. Although you didn't want it, it wasn't willingly, but he did it. So you're not pure anymore. แต่เสด็จพอนางสีตาจะกลับมาใช่ไหมคะพระรามก็บอกว่า
เราเนี่ยห่างไกลกันเนี่ยเป็นเวลา1 ปีเต็มๆเพราะฉะนั้นแล้วเธอเนี่ยก็โดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยลักพาตัวไปซึ่งเวลาที่เขาลักพาตัวเนี่ยเขาก็จับเนื้อต้องตัวเธอไปซึ่งมันบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ของเธอเนี่ยมันได้แปดเปื้อนแล้ว So he said, I cannot accept you as my wife anymore. So then Sita said, then build a fire. I'm going to give up my life. I will enter the fire. So they built a fire. They built a big fire. And Mother Sita entered into the fire. และเสด็จนี้พระนางสีดาบอกว่าโอ้ถ้าเกิดแล้วพระรามก็จะบอกเธอเนี่ยไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นข้าเนี่ยจะไม่สามารถยอมรับเธอมาเป็นภรรยาของข้าได้อีกต่อไปพอนางสีตาได้ยินเช่นนี้นะคะนางก็เลยกล่าวว่าโอเคงั้นได้โปรดสร้างกองไฟมาให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดเดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะเข้าไปตายในกองไฟนั้นเลยดีกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว Then from out of the fire, after Mother Sita entered into the fire, from out of the fire god appeared carrying Mother Sita, and he said, "This is the real Mother Sita. The other Sita who entered the fire, that was the Maya Sita, who was taken by Ravan. But the real Sita is here." แล้วก็ตอนนั้นนะคะเราเนี่ยจากในกองไฟเวลาพระนางสีตาเข้าไปนะคะแล้วก็ท่านกองไฟท่านไฟเนี่ยค่ะก็พานางสีตาอีกองค์หนึ่งออกมาแล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นนางสีตาที่แท้จริงที่ไม่เคยที่ทศกัณฐ์เนี่ยไม่เคยมีโอกาสที่จะได้จับเนี่ยต้องตัวเธอเลยแต่คนที่ทศกัณฐ์ได้จับไปเนี่ยอันนั้นเป็นสีตาในรูปของมายาอีกองค์หนึ่งที่เขาได้เผาไหม้ไปแล้ว So in this way Lord Rama was then, he'd finished 14 years in the forest, and it was time for him to go back to Ayodhya to be with his other brothers, Bharat and Shatrughna. So they had the Pushpavaman, the aeroplane, the special aeroplane to go there to take them, and they brought everyone, and they took all the bears and all the monkeys, and they brought all the friends and everyone. They all got on the aeroplane and they all went to Lanka. From Lanka they all went to Ayodhya. แต่ในลักษณะนี้นะคะพอทุกอย่างได้สิ้นสุดลงเนี่ยก็จบด้วยดีนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะพระรามก็จะได้ราชรถนะคะที่ชื่อว่าพุชปาเนี่ยซึ่งยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากแล้วก็ครบเป็นระยะเวลา14 ปีที่โดนในประเทศให้มาอยู่ป่าพอดีนะคะหลังจากจบสิ้นทุกอย่างเนี่ยท่านก็จะเดินทางกลับอโยธยาแล้วก็จะพาพวกลิงพวกกองทัพเนี่ยทุกคนไป And when they got to Ayodhya, then the coronation was arranged, and they had the coronation of Lord Ramachandra. He became the ruler of the kingdom, and the 3 brothers were all there as his assistants to rule the kingdom. แต่หลังจากนั้นนะคะท่านก็ได้พบเจอกับพี่น้องทั้ง2 คนแล้วก็ทุกคนก็ทำพิธีนะคะให้พระรามเนี่ยขึ้นของราช When they got back to Ayodhya, they were shocked to see that Bharat and Shatrughna, that they were still they'd been sleeping on the floor, and they'd been eating food cooked in cow urine, and they'd been doing great austerities, and they were wearing also clothes of tree bark, just like Lord Ram in exile. So they were very shocked to see that Bharat and Shatrughna were doing so much austerities. ก็ทุกคนนะคะที่ได้เห็นบารัตกับศัตรูกันเนี่ยที่เขาเนี่ยยังทำความสมถะอยู่ก็คือทั้งคู่เนี่ยคือนอนกับพื้นแล้วก็นุ่งห่มผ้าเหมือนกับคนที่ไปในป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินข้าวที่ทำโดยปัสสาวะของวัวเนี่ยอันนี้เป็นความสมถะที่ทำมาจนเป็นเวลา14 ปีเต็มๆนะคะทุกคนก็รู้สึกอึ้งมาก And so they shaved their heads because they had all matted hair. So the first thing they did was to shave their head, and then they took special bath, and then they put on the royal dress, and then they had the big coronation. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ทำการตัดผมก่อนนะคะเพราะว่าผมคือยาวมากและหลังจากนั้นก็แต่งตัวแล้วก็เริ่มพิธีที่จะสถาปนาเขาเป็นกษัตริย์ And everybody stayed. They had a nice festival for some time. Then gradually everyone went back to their home, and they returned to their places. And Lord Rama was ruling the kingdom nicely. Everything was good.
So then Lord Rama หลังจากนั้นนะคะหลังจากเสร็จพิธี Lord Rama would ask his secretary, tell me, what are the people in the city saying about me? Do they have any criticism? แล้วก็หลังจากนั้นนะคะทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีทุกประการก็หลังจากเสร็จพิธีเนี่ยทุกคนก็กลับบ้านกลับเมืองกันไปนะคะแล้วก็พระรามก็ขึ้นเป็นกษัตริย์และเสด็จพระรามก็ถามกับท่านมนตรีว่าเป็นไงบ้างทุกคนประชาชนทุกคนเนี่ยโอเคไหมเขาแฮปปี้กับฉันหรือเปล่าเขาว่าด่าว่าอะไรฉันรับหลัง So the Lord Rama's secretary said, well, the people, they talk about your wonderful victory over Ravan, and they talk also about how you brought back Mother Sita. And he says some people are doubtful about the chastity of Mother Sita. They think, you know, she was taken by this demon, she was away from her husband for 1 year, she cannot be pure. แล้วก็บอกว่าทุกคนก็พูดถึงความยิ่งใหญ่อลังการของท่านในการที่ท่านเนี่ยได้รับชัยชนะจากวสกันมาอย่างดีแต่ว่าก็มีประชาชนบางคนเนี่ยที่เขาเนี่ยมีความไม่เชื่อมั่นกับความบริสุทธิ์ของนางสีตาว่าเพราะนางเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งลักพาตัวไปอย่างเงี้ยมันจะเชื่อได้มากเลยแค่ไหนบางคนก็ยังไม่เชื่อใจมาก So Lord Rama asked the other members there, he said, is this true? People are saying like that? They all doubt the character of Mother Sita? And so they said, yes, sometimes there's some people, they say that she cannot be chaste. So when Rama heard this, he said, so tomorrow you must take Sita. So he said, tomorrow you must take Sita to the ashram of Valmiki. Let her stay there. แล้วทีนี้นะคะท่านก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็ให้พานางสีตาเนี่ยไปไว้ที่อาสมของฤาษีข้างนอก Of course, at this time, Mother Sita she just found out she was pregnant. She conceived. So, but still, Lord Rama, when he heard this criticism, he said, this is not good. He said, I'm the emperor, I'm the ruler. There should not be any fault, there should not be any criticism. So Mother Sita has to go. Let her go and stay at Valmiki's ashram. พระรามก็จะบอกว่าเนื่องจากฉันเป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะมีใครสามารถที่จะด่าว่าอะไรฉันได้เนื่องจากมันเป็นเช่นนี้ก็เลยเราจะต้องให้นางสีตาเนี่ยออกจากราชวังแล้วก็ไปอยู่ในที่อาสมของวารมิคี So it was arranged, Lakshman took her there and he brought her to the Valmiki's ashram and left her there and then came back to Ayodhya. And then Lord Rama's ruling in the absence of his wife. So Lord Rama was ruling in the absence of his wife. Then he arranged a yagya. He arranged a yagya, a big yagya. After 11 years, he called a big yagya. And he invited all the great sages and rishis. He invited all the other kings. They all came. So at that time, Valmiki also came. Archana. แล้วก็ตอนนั้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ11 ปี Harishna Are you hearing okay? Can you hear me? I can hear you. Are you hearing me? Yeah, little. Yes. แล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจาก11 ปีผ่านไปเนี่ยก็ได้พระรามก็ได้ทำพิธียักษ์ครั้งยิ่งใหญ่นะคะในพิธียักษ์ครั้งยิ่งใหญ่นี้เนี่ยท่านวารมิคีเนี่ยก็มาร่วมพิธีกรรมนี้ด้วย So Valmiki brought with him the two sons of Lord Rama. By this time, Mother Sita had already delivered her children. She had 2 boys, Lav and Kush. And so she brought the twins with her. And these 2 boys had been trained by Valmiki, and they could sing the Ramayana. They could sing all the pastimes of Lord Ramachandra. Valmiki had composed a wonderful song about the pastimes of Lord Rama, and these 2 boys would sing about Lord Rama.
แล้วก็ในขณะนั้นนะคะก็มีนางสีตาแล้วก็มีลูก2 คนด้วยนะเพราะตอนที่นางสีตาโดนขับไล่จากราชวังในตอนนั้นนางกำลังตั้งครรภ์อยู่ลูก2 คนก็อายุก็โตขึ้นมาหน่อยประมาณ10 กว่าขวบแล้วนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เด็ก2 คนนี้เนี่ยสามารถร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของรามเกียรติ์เนี่ยได้อย่างสวยงามมากนะคะซึ่งเรียบเรียงโดยวาลคีแล้วก็เด็ก2 คนก็ร้องได้ดีมาก So when Mother Sita saw that her 2 sons are grown up now and they're able to serve their father, then Mother Sita understood there was no need for her to stay any longer in the world, that she had done her duty. She had delivered the sons of her husband, and the sons had grown up and they were ready now to be with the father. So Mother Sita decided there was no need for her to remain in the world, and she entered back into the earth where she came from. และหลังจากที่พระรามนะคะจะได้เจอกับบุตรทั้ง2 คนแล้วก็ยอมรับบุตรทั้ง2 คนว่าเป็นบุตรของตนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพระนางสีตาก็จะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยหมดภารกิจแล้วหลังจากที่ได้ให้ลูกๆเนี่ยกับคุณพ่อไปในการดูแลของคุณพ่อเนี่ยนางก็กลับคืนสู่พระแม่ธรณีนะคะเป็นซึ่งนางเนี่ยเกิดมาจากพระแม่ธรณีสุดท้ายนางก็กลับไปที่พระแม่ธรณีเหมือนเดิม So Lord Ramachandra ruled the world for 11,000 years, and he performed 10,000 sacrifices. พระรามนะคะก็ครองราชย์เนี่ย 11,000 ปีแล้วก็ได้ทำพิธีบูชาเนี่ยประมาณ 10,000 พิธีนะคะ Then after 11,000 years, the great sage came there to the palace in Ayodhya, and he came to meet Lord Ramachandra, and he requested a private darshan with Lord Ram. And he told Lord Ram, if anybody disturbs us, he said, if anybody comes in and disturbs us, they will have to die. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากระยะเวลาผ่านไปก็มีฤาษีคนหนึ่งนะคะมาแล้วก็บอกว่าอยากจะพบพระรามเป็นการส่วนตัวและขอให้การพบเจอในครั้งนี้เนี่ยเป็นการส่วนตัวใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะต้องสิ้นชีพจะต้องตาย So Lord Ramachandra agreed to meet this person, and he asked him, who are you? And then the person said, I am death personified. He said, I have come to tell you that you've already been here in this world long enough. Now your time is up. It's time for you to leave this world and to go back to your eternal abode in the spiritual sky. แล้วพระรามก็บอกว่าโอเคได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปคุยกันนะคะพอในขณะที่คุยกันพระรามถามว่าเธอเป็นใครอะไรอย่างงี้เสร็จเลยเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นความตายครับซึ่งผมเนี่ยมารายงานให้ท่านทราบว่าตอนนี้เนี่ยท่านอยู่บนโลกมนุษย์นี้เนี่ยเป็นระยะเวลานานแล้วถึงเวลาที่ท่านจะต้องกลับแล้วภารกิจของท่านที่นี่ทุกประการได้เสร็จสิ้นลงแล้ว So while they were meeting at that time, Durvasa came there and he demanded to meet Lord Ramachandra. And Lakshman said, no, he's in a meeting, you can't meet him just now. Durvasa got very angry. He said, if I don't get to meet him, I'll curse you and all your family and all your generation and everybody will die. แต่เสร็จนี้นะคะในขณะนั้นเนี่ยขณะที่พระรามกำลังเข้าประชุมอยู่เนี่ยก็ดุรวาสามุนีนะคะก็ได้มาถึงแล้วดุรวาสามุนีบอกว่าขอเจอพระรามหน่อยพระลักษณ์ก็บอกว่าอ๋อเจอไม่ได้ตอนนี้ท่านกำลังติดประชุมอยู่ดุรวาสามุนีบอกว่าไม่ได้ฉันรอไม่ได้ถ้าเกิดเธอจะให้ฉันรอเดี๋ยวฉันจะสาปแล้วนะฉันจะสาปให้ทั้งราชวงศ์ของเธอทั้งหมดเนี่ยตายกันไปให้หมดเลยเสร็จนี้พระลักษณ์ก็เลย So Lakshman thought it's better I die alone rather than everybody die. So Lakshman went inside, he interrupted. แล้วทีนี้นะแล้วพอลักษมันเนี่ยก็มานั่งคิดโลดีกว่าทั้งโคตรตระกูลของฉันจะต้องตายเนี่ยฉันขอตายคนเดียวดีกว่าก็เลยเข้าไปในการประชุมครั้งนั้น And then after that, then Lakshman said, now according to the agreement, I have to die. I will leave. I will just go away on my own. And he went to the forest, and he sat down in the forest to fast to death. And while he was fasting, Indra came from heaven and took him to the heavenly planets. แล้วก็ตอนนั้นนะคะ
พระลักษมณก็บอกว่าโอเคเนื่องจากข้าทำผิดกฎเองที่ข้าเข้ามาในการประชุมครั้งนี้ข้าพเจ้าสมควรแก่การตายแล้วก็ยอมรับนะคะก็เลยไปในป่าแล้วก็เหมือนกับการลมหายใจหลังจากนั้นพระเอ็นก็มาจากโลกสวรรค์นะคะแล้วก็รับท่านไปที่โลก So then Lord Ramachandra, he told everybody, our time is up in this world, it's time to leave. Anybody who wants to follow me, you can come with me. He said, we will leave the kingdom. My two sons, Lav and Kush, they will be the rulers. One will take the northern side, one will take the southern side. And in this way they will rule the kingdom together. And I'm leaving, and everybody can follow, who wants to, they can follow me. So all the people of Ayodhya, they followed Lord Rama. And they went to the Sarayu River, and they followed the Sarayu River to the Ganga. Then they went to Himalayas. And when they got to the Himalayas, then chariots came from the spiritual world to take Lord Rama and Lakshman and Bharat and Shatrughna. They entered into the spiritual body of the Supreme Lord Narayan. แล้วหลังจากนั้นนะคะพระรามก็บอกว่าโอเคงั้นถึงเวลาที่ข้าเนี่ยจะไปแล้วใครอยากไปก็ตามข้ามาใครไม่อยากก็อยู่ต่อไปอะไรอย่างนี้แล้วก็มอบหมายนะคะหน้าที่ในการครองราชย์เนี่ยให้กับลูกชาย2 คนแล้วเป็นกุชนะคะบอกว่าคนหนึ่งดูฝั่งเหนือคนหนึ่งดูฝั่งใต้แล้วก็ให้บริหารการปกครองของทางโลกไปอะไรอย่างนี้และหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็เดินทางไปนะคะก็มีชาวอโยธยาทั้งหมดเนี่ยก็ตามเสด็จพระองค์ไปด้วยแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะไปที่พอไปถึงฮิมาลัยเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีราชรถนะคะมารับรามแล้วก็ทั้ง4 คนพี่น้องทั้ง4 คนก็จะอยู่แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็จะเข้าไปเป็นพระวิษณุแล้วก็จะ And all the people who are following Lord Rama, they all attained their spiritual bodies, and they also went back to the spiritual world to be with Lord Rama in the spiritual world. และทุกคนนะคะที่ตามพระรามไปนะคะเขาก็สุดท้ายก็ได้รับร่างทิพย์ของเขาแล้วก็สุดท้ายก็ไปโลกทิพย์กับพระราม So in the spiritual world, in Vaikuntha, there's a special place. Ayodhya is also there. And all the devotees of Lord Rama, they live there with Lord Rama in Ayodhya, in the spiritual world. เพราะฉะนั้นที่โลกทิพย์เนี่ยก็จะมีโลกหนึ่งที่ชื่อว่าอโยธยาเพราะฉะนั้นสาวกของพระรามเนี่ยก็จะอยู่กันที่นั่นนะคะประชากรของพระรามก็จะอยู่กันที่นั่น Alright, so this is a pastime, a very brief account of the pastimes of Lord Ramachandra. Are there any questions? อันนี้นะคะก็จบเรื่องราวลีลาของพระรามนะคะแบบย่อๆนะคะใครมีคำถามอะไรก็สามารถทำได้นะคะ Hare Krishna Guru Maharaj, Dandavad Pranam. Hare Krishna Prabhu, Dandavad Pranams. अर्चना माताजी यहाँ हाम्रो भन्छ थाई हुन् कि उनले थाईबाट सोध्छन् अरे एउटा भनिदिनुहोस् न ल हरे कृष्ण माताजी हरे कृष्ण พระकृष्ण พอดีว่าผมอยากจะถาม हजुर เมื่อพระรามนี่เข้าวันบาส14 ปีอะครับพระรามนี่รับประทานแต่สิ่งที่ได้มาจากวัวเหรอครับแบบนมอะไรพวกนี้แบบนี้อะครับของที่ได้จากวัวเหรอครับ โอเคอยากรู้การกินของพระรามนะว่าตอนไปอยู่ป่ากินยังไงโอเคครับ Okay, so his question is he like to ask when Lord Ram was in the forest, all the thing that he eat is mostly from cows, like milk product or what he were eating for 14 years. When Lord Rama was in the forest, they were eating the wild roots. And there are many wild vegetables and roots which grow in the forest. And different flowers also and fruits which can all be eaten. It's not that they have to get from the cow, but they were just eating what grows wild. They would collect the different leaves and grasses and roots and herbs. And there was an abundance of these things growing in the forest. And they would, every day they would go and collect them. สิ่งที่ท่านจะรับประทานนะคะก็คือเป็นพวกผลไม้รากไม้ดอกไม้ต่างๆจากป่าที่ได้นะคะแล้วก็
ที่สามารถกินได้แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอาจจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากวัวอย่างเดียวนะคะไม่ได้จากวัวอย่างเดียวแต่เป็นพวกผลไม้อะไรนะคะ Okay, we have more question. Yes. From Shaya Mataji and also Yashoda Krishna Dasi. Yes. Krishna Maharaj, please accept the Ambalovithan says. My question is it okay, because Lord Ram has a certain kind of personality and he was born in a certain like ashram where he had to be a leader of an entire country and things like that. And then you have Krishna, who is a cowherd boy, and he has a certain propensity in that form as well. And then Lord Chaitanya in a different form. Is it okay to like or prefer worshipping one particular form of the Lord? Like, is it okay if Lord Ram doesn't appeal to you as a person because he's so firm? Like, for example, he was kind of harsh with Mother Sita and separating from her. So is that something that you could say, I'm more attracted to Krishna in his form as a cowherd boy where he's just loving all the gopis, or you could say that you're more attracted to Lord Chaitanya because he loves Kirtan and he's in that form as a devotee, as a Vaishnava? Is it okay to have a preference? Well, we have to understand each of these forms of the Lord have their particular mood. And when Lord Rama comes, he's displaying the mood of the perfect king, the perfect ruler. All right? We say he's Maryada avatar. He's perfect in following the etiquette. And the etiquette, what is the standard of behavior? What is the standard of life for somebody who's like a king, like Lord Rama? He's an emperor. So he has to show the perfect example to all of his citizens. So it's a different mood from Lord Krishna. And Lord Krishna comes, he's portraying the spiritual world by dancing Rasa Leela and his pastimes with the gopis. This is the mood of the spiritual world. But Lord Ramachandra, he's presenting simply the perfect king. And Lord Chaitanya Mahaprabhu, his mood is mercy, to give mercy to everyone without discrimination, giving everyone the chance to awaken the love of God without distinction. So there's certainly different moods are there among these different forms of the Lord, different situations. We were talking about Lord Nrsingadev. Lord Nrsingadev's mood was is really to destroy the demons. Demons like Hiranyakashipu. And at the same time, he gives pleasure for Prahlad Maharaj, his devotee. So is it okay to have a preference for one, or you should be feeling the same way for all different forms of the Lord? No, devotees will they will be attracted, they will be inspired by a particular form of the Lord. Generally, it happens. You have a particular form of the Lord which you like to worship, and you're particularly attracted to. So that's generally the way it is. Some people may like all forms, but other people, they may feel particularly inclined to worship the Lord in a special form. Thank you very much. Hare Krishna. Archana? Yes, you did. เพราะฉะนั้นคำถามของมาตาจีนะคะก็ถามว่าในแต่ละอวตารของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงลงมาใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยไม่ได้ชอบแต่ละภารกิจของพระองค์อย่างเช่นเวลาพระรามลงมาหรือว่าลงมาในรูปของกฤษณลีลาหรือว่าพระองค์เจตญาเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็จะทำภารกิจที่แตกต่างกันออกไปซึ่งสาวกอย่างเราเนี่ยก็อาจจะชอบอาจจะไม่ได้ชอบทุกภารกิจของพระองค์อาจจะชอบบางภารกิจของพระองค์อย่างนั้นเนี่ยมันจะโอเคไหมนะคะบุญมาตอบว่าจุดมุ่งหมายของการลงมาของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างเช่นตอนนี้ท่านลงมาเป็นพระรามเนี่ยสิ่งที่ท่านอยากจะสอนก็คือท่านจะมาสอนตัวอย่างของการเป็นกษัตริย์ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรแต่บางคนก็แล้วแต่สาวกแต่ละคนแต่ว่าเวลา
กฤษณะลงมาเนี่ยคือกฤษณะมาเต้นราสลีลามีความรักต่อพวกโกปีอะไรอย่างนี้ทุกสิ่งอย่างก็เพราะว่าอันนี้คือแสดงให้เห็นว่าบนโลกทิพย์เนี่ยเป็นกิจกรรมแบบนี้ที่มีขึ้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือว่าตอนอวตารของนรสิงหเดชก็เช่นกันตอนนรสิงหเดชลงมาคือท่านเนี่ยมาเพื่อที่จะปกป้องสาวกเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการลงมาของพระเจ้าเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปในความชอบแต่ละลีลาเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสาวกนะคะว่าเขาเนี่ยจะประทับใจแล้วก็ชอบลีลาไหนของพระองค์ Okay. Yes, Chaya has a question. yes. ฮาริกฤษณะครูมหาราชดานวัดประนาม Hare อาจาร Krishna. ย์แปลให้หน่อยนะคะแล้วก็รู้กันมาว่าพระเจ้าเนี่ยอวตารลงมาหลายภาคนะคะแล้วก็ฆ่ามารไปเยอะมากทีเนี้ยพี่มีความสงสัยว่าทุกคนหรือว่ามารทุกตัวที่อวตารของพระเจ้าอะค่ะเป็นคนสังหารเนี่ยเขาจะได้รับความหลุดพ้นเหมือนกันไหมคะแต่ละภาคหรือว่าแม้กระทั่งของเมื่อกี้ถังลาวันได้ข่าวว่าได้ยินว่าเหมือนกับว่าเขาจะได้รับร่างใหม่อะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ก็เลยมีความสงสัยขอบคุณค่ะฮาริกฤษณะ ของการฆ่าของทุกอวตารเลยใช่ไหมคะไม่ใช่แค่พระรามอย่างเดียวแต่ว่าทุกอวตารใช่ไหมคะ ใช่ก็เหมือนว่าถ้ามารโดนฆ่าไม่ว่าจะเป็นโดยกฤษณะเองหรือว่าโดยนารสิงหเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกมารทุกตัวเนี่ยจะได้รับความหลุดพ้นไหมเพราะว่าพี่เคยได้ยินเหมือนกับว่าถ้าพระเจ้าปลดปล่อย ถึงแม้ว่าคนที่โดยสังหารในสนามรบกุลุกเชษเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันจะแตกต่างกันแบบไหนขอบคุณค่ะฮาริกฤษณะ The question is, all the demons that be killed by the Lord, what will be their destiny? All of them will get the same destination, or they will go to a different place, or how is it? Yes, we see that demons killed by Krishna, they get impersonal liberation. Generally, they go to the Brahmajyoti. But there were some special demons who were able to go right into the spiritual world and take a spiritual body. ก็คือคำตอบก็คือต่างกันนะคะก็เพราะอย่างเช่นในลีลาของกฤษณะเนี่ยเวลาส่วนใหญ่เนี่ยที่โดนกฤษณะสังหารเนี่ยเขาจะได้ไปในโลกของบรหมโจตินะคะแต่ว่ามารบางตัวเนี่ยก็จะได้ไปที่โลกทิพย์ Now, demons killed by Lord Rama, they don't get liberation immediately, but you know, they're killed on the battlefield. Just like we say in the Bhagavad Gita, to die on the battlefield is a glorious death, and they will, if they die fighting on the battlefield, they go to the heavenly planets. แต่ว่าบุคคลที่ตายในสนามรบนะคะการทำสงครามของพระรามหรือว่าในตอนทำสงครามที่คุรุเกษตรก็ตามเนี่ยอันนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ตายที่นั่นเนี่ยได้บอกไว้เลยว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ไปโลกสวรรค์เพราะตายในสนามรบ They don't know the identity of Lord Rama. They don't think of Lord Rama as the Supreme Lord. And they're generally like they're demons. So they don't believe in God. They don't recognize the Lord. So they won't go to the spiritual world. พวกเขาเนี่ยยังไม่รู้ถึงพระรามนะคะว่าเป็นพระเจ้าสูงสุดหรือว่าอะไรนะคะเขาแค่คิดว่าเป็นคนที่เขาต่อสู้ด้วยเฉยๆเขายังไม่รู้ถึงพระเจ้าเขาแค่ต่อสู้ด้วยทำตามหน้าที่ของเขาไป So we see like Ravan was killed and Kumbhakarna was killed, two brothers. Next life, because they were killed by Lord Rama, they took birth in very, very wealthy families. Ravan became Sishupal, and his brother became Dantavakra. And so they were both kings, and they were both very, very wealthy. They had very great power, big armies. แล้วเหมือนกันกับพี่น้องสองคนนะคะราวณะกับกุมการณะที่โดนสังหารไปในชาติของพระรามใช่ไหมคะอีกชาติหน้าเนี่ยเขาก็ได้เกิดใหม่นะคะราวณะเนี่ยกลายเป็นชิชุปานะคะแล้วก็กุมการณะเนี่ยเป็นดันดาวาร์ค่ะซึ่งทั้งสองเนี่ยได้เกิดในครอบครัวที่มีความมั่งคั่งมหาศาลเลยนะคะ Now Ravan and Kumbhakarna, they were actually born of the Brahmana when they were born. But they had been very sinful. They did a lot of sinful things. They were very much in the mode of ignorance and passion. So next life,
they didn't become brahmanas, but they were born in very wealthy Kshatriya families. ตอนชาติของที่เขาเป็นราวณะกับกุมการณะใช่ไหมคะเขาเนี่ยความจริงแล้วเกิดในวรรณะพราหมณ์แต่หลังจากเกิดในวรรณะพราหมณ์เขาก็ได้ทำสิ่งที่ผิดหลักธรรมมากมายนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยอีกชาติหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้เกิดเป็นพราหมณ์อีกแล้วนะคะเขาก็ได้เกิดในชาติของกษัตริย์ในกษัตริย์แทนแต่ว่ามีความมั่งคั่งอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมาย So after they were killed by Krishna, then they went back to Godhead. แต่หลังจากที่เขาเนี่ยได้สังหารโดยกฤษณานะคะในชาติต่อไปของเขาเนี่ยเขาก็ได้กลับไปที่โลกทิพย์ But Maharaj Dasarath, he was the father of Lord Rama, so he was always thinking of Lord Ram, and he was absorbed in Ram, thinking of Ram at the time of death, so he went back to Godhead. แต่สำหรับคุณพ่อนะคะคุณพ่อที่เป็นพระบิดาของพระรามนะคะท่านดัสรัตเนี่ยท่านเนี่ยตอนทิ้งร่างเนี่ยท่านก็ระลึกถึงพระรามใช่ไหมคะตอนสุดท้ายเนี่ยโลกบ้านปลายชีวิตท่านคิดถึงพระรามก็เลยสุดท้ายเนี่ยท่านก็เลยได้ไปโลกทิพย์ Okay? Any other questions? No more questions? Hare Krishna Yes? อาจารย์นะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะอย่างตอนในสนามรบอะค่ะลอร์ดบิชมานะคะที่ตอนนั้นรู้ว่าคริชนาเป็นบักวานแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปลดปล่อยความตายตัวเองอะค่ะตอนนั้นน่ะเพราะว่ารู้จักว่าคริชนามาลบทีเนี้ยเขาจะได้ไปที่ดูก้าหรือเปล่าอะค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะครับ So she like to ask about Vishmadeva after he at the end so he know that Krishna is the Supreme Lord and then he will leave his body and after he leave his body he go back to Godhead or where did he go? Yeah, he went back to Godhead. Bhishma is a great devotee. Although he was fighting against Krishna, he's a great devotee. He's one of the 12 Mahajans. So after he left the body, he went back to Godhead and he goes to a planet where Krishna is worshipped as Parthasarati, as the chariot driver of Arjuna. Because that's Bhishma's meditation. He always sees Krishna driving the chariot of Arjuna. สำหรับท่านบิชมานะคะท่านก็ได้ไปที่โลกทิพย์เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่นะคะท่านเป็นหนึ่งใน12มหายานด้วยเช่นกันค่ะแต่ว่ารูปลักษณ์ของกฤษณาเนี่ยที่ท่านคิดถึงตอนนี้ท่านออกจากร่างเนี่ยก็คือกฤษณาในรูปของปาร์ธสารถีหรือว่าผู้ที่ขับราชรถให้กับอร์จุนนั่นเองนะคะเวลาท่านไปที่โลกทิพย์เนี่ยท่านก็ได้ไปอยู่ในที่ที่องค์พระขวานเนี่ยชื่อว่าปาร์ธสารถีนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยจินตนาการแล้วก็คิดถึงรูปลักษณ์นั้นของกฤษณาอยู่ตลอดตอนนี้ท่านออกจากร่างเช่นกัน Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. We have Gurudev, I had a question. Yes, Yogita. Thank you, Gurudev. Gurudev, at Lord Krishna's time, when he wanted to leave, he just decided to leave. But in Lord Ramachandra's time, why did he need the Lord of Death to come and remind him when he is to leave? I mean, he could have decided himself, right, that I want to go now, it's the appropriate time. But he had the Lord of Death to come and remind him that it's the time to go. I'm sorry, I'm just not getting this bit. คำถามของโยกิตามาตจีนะคะถามว่าแล้วถ้าในตอนที่อวตารของกฤษณาเนี่ยเวลาถึงเวลาที่จะต้องกลับโลกทิพย์เนี่ยกฤษณาก็จัดการแล้วก็กลับเองเลยแต่ทำไมในอวตารของพระรามเนี่ยทำไมกฤษณาเนี่ยจะต้องมาแบบว่าจะต้องในอวตารของพระรามเนี่ยทำไมต้องมีคนมาบอกกฤษณาด้วยว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะอะไรอย่างนี้ But this is important to understand that Lord Rama is teaching us example. The same way we also get told death is coming very close to us. We see ourselves get old, we see how the skin wrinkles and the hair goes grey and the power of the senses dry up. We can't see so well anymore, we don't hear so well anymore. We're getting older, we're going to die soon. So we see death coming, we have to get ready for death. แต่
แต่ทีนี้นะคะอันนี้นะคะเป็นคำสอนของพระรามนั่นเองนะคะพอพระรามเนี่ยมาในเอาตามที่เป็นมนุษย์นะคะก็บอกว่าความตายเนี่ยเขาจะมาเตือนสติเราอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะสำหรับมนุษย์เราเนี่ยความตายมาเตือนเราในรูปแบบของอะไรในรูปแบบของสีผมนะคะสีผมเนี่ยจะเริ่มผมขาวผมงอกนะคะแล้วก็ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยจะไม่มีแรงหรือไม่กระตือรือร้นเหมือนแต่ก่อนตาเนี่ยจะมองได้ไม่ค่อยเห็นแล้วก็ร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงความแก่ชราต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราเนี่ยใกล้จะต้องทิ้งร่างนี้แล้ว So we shouldn't be surprised when we come to death. We should be ready for it at any moment. เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะตกใจว่าทำไมความตายอยู่ดีๆมาหาเราเพราะว่าเราเนี่ยถูกแจ้งเตือนอยู่ทุกนาทีว่ามันใกล้เข้ามาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว The personality of death may not be coming to you, but at the same time, old age is clearly visible to all of us. อาจจะเรานะคะไม่มีบุคลิกภาพแห่งความตายเนี่ยมาพูดให้เราฟังต่อหน้าเหมือนกับพระรามนะคะแต่ว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอันนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงความใกล้ตายของเรา When the health fails, the body becomes less and less able to perform the functions. We have to recognize it's coming time to give up the body. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะต้องรู้ว่ามันถึงเวลาของเราแล้วนะเวลาร่างกายเราเริ่มแก่เริ่มมีโรคโน่นนั่นนี่เนี่ยคือมันเป็นอาการที่บ่งบอกเรา And so we shouldn't be thinking, oh, why me, or why this, why my husband has to die, why I have to die. We should understand, cannot avoid it. The soul is eternal, but the body is temporary. ฉะนั้นเราไม่ควรที่จะมานั่งคิดว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วยทำไมต้องเป็นคนใกล้ตัวฉันทำไมต้องเป็นสามีฉันที่จะต้องตายอะไรอย่างนี้เพราะว่าความจริงเนี่ยความตายคือมาเตือนเราอยู่ตลอดนะคะมันก็ใกล้เข้ามาหาเราทุกทีแต่ว่าร่างกายนี้เท่านั้นค่ะที่ตายไม่ใช่วิญญาณ So when death comes before us, we have to accept it. You cannot argue, you can't say, oh no, I'm not ready yet, I need more time. แล้วเวลาความตายจะมาเยือนเรานะคะเราบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยเธอฉันยังไม่พร้อมฉันขอเวลาอีกนิดหน่อยเราไม่สามารถที่จะยื้อได้ Perfect answer, Gurudev. Perfect sense it makes. Got it. Thank you. Okay, thank you. Hare Krishna. Any other question? Got one question in this chat box, Guru Maharaj. Okay. By it's Mataji. She asked, why, may I ask why Sita did not return to the spiritual world at the same time as Rama? Well, you have to understand that they're always together in the spiritual world. อาจารย์คำถามนะคะถามว่าทำไมพระนางสีตาเนี่ยจึงไม่กลับบ้านเวลาเดียวกับพระรามนะคะทำไมไม่กลับไปที่โลกทิพย์เวลาเดียวกับพระรามแสดงคำตอบกุฎมาก็ตอบว่าเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าความจริงเนี่ยทั้งคู่นะคะอยู่ด้วยกันที่โลกทิพย์ They come to the material world to display these pastimes, to show us the pastime and to show the lila and to attract all of us to go back to the eternal spiritual world. พวกท่านเนี่ยได้ลงมาที่โลกนี้นะคะเพื่อที่จะสอนพวกเราแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยหลงไหลกับลีลาของท่านชอบในลีลาของท่านทำสมาธิที่ลีลาของท่านแล้วก็กลับไปหาท่านที่โลกทิพย์ Lord Rama, Lord Krishna, they can expand themselves. And so Lord Rama is there in the spiritual world, Nayodhya, and he also appears here in the material world for some time. ท่านนะคะความจริงแล้วเนี่ยคือท่านอยู่ที่โลกทิพย์อยู่ตลอดแต่บางครั้งเนี่ยท่านก็จะลงมาแสดงลีลาที่โลกวัตถุนี้ด้วย So when Mother Sita went back to the earth, actually she's already there in the spiritual world with Lord Rama. ตอนที่พระนางสีตานะคะดูเหมือนว่านางเนี่ยได้กลับคืนไปในแผ่นดินเนี่ยพระแม่ธรณีเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมายความว่านางเนี่ยได้กลับไปที่โลกทิพย์ที่โลกทิพย์เรียบร้อยแล้ว She just comes to this world to display some pastimes, to attract all of us, to help us all to become devotees.
แล้วก็ที่ท่านลงมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้สาวกอย่างพวกเรานะคะมีความสนใจกับท่านนั้นแค่นั้นเองค่ะให้ความสุขกับสาวก Okay, is that the only question there? Yeah? Yes. Hare Krishna, Dandavat Pranam, Guru Maharaj. Uh-huh. Yes. Maharaj, I have one question. That Maharaj tell us the Lord Ram take everyone with him in Ayodhya Dham, spiritual world, even young or old. Is same as like Golok and Ayodhya, same with 5 rasa like Dasya, Sakhya, Vatsalya, Madhurya, or it's different? Yes, in Ayodhya, the mood is, it's more, you have to understand Lord Rama is the king. So you cannot associate with the king. There's not so much friendship there, but the mood is more awe and veneration. So it's much more Dasharas. Dasharas is the predominant mood in Vaikuntha. So Ayodhya is there in Vaikuntha. It's a region of Vaikuntha for the devotees of Lord Ram, and they're all in Dasharas, the mood of being the servant. Hanuman is the servant. Hanuman is kneeling with his palms together, praying to Lord Rama, please engage me in your service. So this is the mood in relation to Lord Ram. Ram is the king, and the devotees are all servants. Dasharas. เพราะฉะนั้นคำถามของโปรจีนะคะที่บอกว่าสาวทุกคนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปที่โลกทิพย์หรือว่าโลกของพระรามเนี่ยและโลกของพระรามเนี่ยจะมีความรักเหมือนกับที่เรามีกับกฤษณะหรือไม่อย่างเช่นความรักแบบพ่อแม่แบบเพื่อนรักแบบครูอะไรอย่างเงี้ยแสดงครูมาบอกความที่นั่นนะคะจะมีแค่คือทุกคนเนี่ยเป็นประชากรใช่ไหมคะรัสเดียวที่จะมีที่นั่นก็คือดัสเจรัสนะคะก็คือความรักแบบเป็นผู้รับใช้นั่นเองจะเหมือนกับที่ไวกุนชะนะคะเป็นอารมณ์เดียวกันก็คือเป็นอารมณ์ของผู้รับใช้เหมือนกับหนุมานนะคะหนุมานเนี่ยคือจะมือพนมอยู่ตลอดแล้วก็จะขอว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้รับใช้พระองค์อันนี้เนี่ยเป็นอารมณ์ของสาวกที่อยู่ในอารมณ์ของดัสเจรัส Is it clear, Prabhu? Yes, Guru Maharaj. Thank you, Guru Maharaj. Okay. All right, so we thank you very much. Today we're finishing the Ram Leela. Today is Ram Navami. Ramachandra Bhagavan ki. Yay. Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki. Gaur Premanande. Archana ti.